ARSA ye hoóde eéngorí hoóde larái goijjé bóli hoór, eéngorí hoóde añáráre hátiyar dahár, ítarar hoóde noiya helmet dahár, ítarar hoóde cót cót membar ókkol hoóde mili dahár, añáráre dhoilla bodhoilla gorí. Hoóde ítara ki goijjé de hoóde, ítara ki kamiyab óiye de hoóde, hon gáñthi ar hoóde ítara kobza goijjé de hoóde, ítara hon gáñthi ar mazé hoóde ítara ARSA r bota urai faijjé de. Eén hoiyóre kessú lettingor lok ókkole birbirai birbirai comment gorér, sual gorér, bak dedde dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái ókkol, aijjar video añí hámaká onorár hañsé dorhás gorír, zedún Rohingya ARSA re muhabbot goró hoódde asó, bekkúne ibáre fúniba de fúniba, beca beci share ó goríba. Buijjó né, kiyólla hoódde hoilé, Rohingya koumor bútore hodún bura zaiya manúic asé, namakul, kombokto, nalaik ókkol asé, goddar ókkol, ziínor tokka óilde lettingor lokor dhoilla. Buijjó né, lettingor lok, lettingor gator mazé zendilla niki fori táke, lettingor lok iín endilla fori táke, thaime thaime birbirai uçí uçíyore social media mazé, WhatsApp group ot, TikTok ot, YouTube ot, baade zaga zaga mazé comment section or mazé ikká ikká ítara attack ókkol goré de dahá za. Haré attack goré de, zibá niki Rohingya koumolla bóliyore nizor jan mal fuzi ainore kurbani diyore endilla gorí Arkanor mazé Islam dormore zinda rakíbolla, Rohingya koumore zalemor zulumottu basaiyore Rohingya koumor right ore loi dibolla ze tará mehénnot gorér, buijjó né, ítara nize suge dekér, dekí baade yó no deké fán goríyore tarare attack gorát táke de thaime thaime neiliyore. Íne añár comment section or mazé endilla kessú comment de de dahá za. Toi añí ítarare juab dibolla saidde, tuáñrare yián hoibolla saidde, foila cúruttu añí honó uggwá ARSA r zimmadar no, añí honó ARSA r honó member ó no. Tuáñra zendilla niki ARSA re naforot goró, yáto muhabbot goró, Rohingya koum hísabe, añí ó de tuáñrar dhoilla. Buijjó né, yá zehón añáttu sual gorór, añáttu tuáñrare juab diya forer. Ehón ARSA r tuáñra sual gorór de kiyán hoódde hoilé, hoóde ARSA ye hoóde 2017 ttu dóra uiththé, 2017 ttu dóra uçíyore aziya foijjonto hoóde ki goijjé de, dec báñgi félaiye de, decóre tobá goijjé de, buijjó né? Yar baade hoóde ítara hoóde hon gáñthi anore kobza goijjé de, hon gáñthi anor mazé hoóde ARSA r bota gari faijjé de asé, tuáñra endilla hoiyóre sual goróra. Toi tuáñrare yián ARSA r babote hoibar age, ARSA r dhoilla goríyore, mehénnot goríyore kamiyab óiye de endilla uggwá ekkán decór itihas hoiyúm. Tuáñrattu zodi zora borabor elóm yáto hélom malumat asé de hoilé tuáñra zani faribá. Tuñí zodi fára, gas fára bañl attack goró yó de hoilé tuñí buzí no faribá. Buijjó né? Añí zolozinta ekkán tuáñrare Allaye kamiyab goijjé de endilla musolman decór uggwá musolman dóre, hátiyar dóre ókkolor ekkán kaháni hoi, duniyar sobse bora powerful dec loiyore, super power dec loi larái gorí baade yó ítarare Allaye kamiyab goijjé de ziín musolman ókkol asé. Ziyán niki Afganistan asé. Buijjó né? Afganistanor mazé USA r, Amerikar, United States or super power dec, yíanor endilla super force ókkol loiyore larái goijjé de Afganistanor, hontará hoi faro, ítarar direct nam onora hoi faro, murar zole zole tákiyore goijjíl de. Buijjó né? United States or torfóttu endilla Oktoboror 7 tarik 2001 ottu dóra dóriyore lagata 20 bosór. Buijjó niya? 30 tarik August 2021 foijjonto, buijjó né? 2001 ottu dóra dóri 2021 eriya, buijjó né? 20 bosór lagatar larái gorí baade Afganistanor mazé Allaye haré kamiyab goijjé, super power dec óileyo, duniyai dec yíanore dhoraileyó, buijjó né? Afganistanor ziín niki musolman, buijjó né, hero ókkol asé de asé, buijjó né, añí ítarar nam no dóri deri. Ítara larái gorí baade Amerikaye ar fiça hái bordac gorí no fariyóre, ítara honó lagatar Afganistanor ziín niki musolmanor hero ókkol asé, ítara lagatar zulum no goré. Thaime thaime neli neli fút gorí gorí neli neliyóre kuñir mare fán maijjé US or member force ókkolore, US or ziín niki force ókkol accíl de asé, ítara ódode uitarare mare fán goríyore civilian awam public ókkolore maijjé de. Buijjó niya? Añára zodi endilla itihas report zainto saidde hoódde hoilé, endilla kessú yó hoóde 31,000 hañsé hañsé Afganistanor civilian public ókkolore Amerikaye mari félaiye. Buijjó né? Ar kessú endilla report ókkol zainto saidde hoilé, 4,08,000 hañsé hañsé civilian awam public ókkolore Afganistanor, Irakor, Siriyar miyazoi mari félaiye. Endilla hoóde asé. Háir zeén ók, ítara zalem ókkole zendilla super power dec ók, super power, zendilla powerful ók, zendilla hátiyar tákibo tákok. Buijjó niya? Ziín niki musolman ókkole ze tará Allar uore tawakkol goríyore larái goré, Allaye taráre aziya Afganistanor mazé hontará hókumot gorédde tuáñra hoi faro, aziya ítara azadi háttun loi diyó tuáñra hoi faro. Buijjó né, USA, United States America hóde duniyar powerful, super power dec óiyore endilla mesal diya. Ítara toddúa kutta kuñiror dóilla fissá edde durar mazé, Afganistanore eriyore hondila goríyore ítara dáil de 2021or mazé tuáñra social media mazé dekkíla America eda Afganistanore eriyore. Yá ehón Rohingya koumor ikká yó. ARSA hóde tonzim ibá 2015, 16-17 mazé uththíl de thaimor mazé añára tuáñra bekkúne dekkí longi loiyóre, bombi loiyóre, dodama loiyóre, lori loiyóre, endila goríyore ítara uiththé. Lekin ítarar ziyán niki yekin erada niyot accíl, yían beca beci fakka faki accíl. Buijjó né? Allar uore tawakkal goríyore, buijjó né? Allare mani muntu rakíyore añárar zeduggún mani zorurot asé de asé, sai saman zeto kisímor eriya bekkún Allaye añárare fura goríbo en hoiyóre ítara góllil goi. Ítara bosórottú bosór, ítara aziya 9 bosór óileyo, tarare aziya hoddúr fonjonto improve, powerful goijjé den hoddúr hoilé, zetará niki sóiyi ARSAre muhábbot goró, yáto ARSAre naforot no goró, muhábbot no goró, ítara buzí faribá. Zetará niki ARSAre naforot gorát táko de asé, niti uiththé de dóro aziya fonjonto, ítara no dekíba. Buijjó né? Tuáñrar sugór mazé tháçal foijjé, hanor mazé tháçal foijjé. Buijjó né? Sugé dekí baade yó, hane fúni baade yó tuáñra ín no dekó. Háir zene bok, ítara aziya ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkolore kuñir mare fán maredde asé, ítara gúm sára ói giyé goi, ratiya honókkan gáñthir mazé ítara cánti goríyore gúm zai no fare, rastattú cánti goríyore aáza gorí no fare, ARSAr hóf, ARSAr dhor, aziya ítara moidanor mazé ARSAr loiyóre loráir mazé no fari baade social mediar loráir gorér, ítara ki hoór, ARSAye hóde endilla civilian ókkolore dóri loi zargoi, civilian ókkolore marer, civilianore en gorér, un gorér. Lekin decór bútottu dóde onora hoi faro, ekkán sóiyi hákikot ín no, Mog bagi ókkole bekkún propaganda gorédde ARSAre nam háraf goríbolla, ar ARSA Mog bagi ókkol ziín niki moredde asé, ínore civilian banadde ítara. Buijjó né? Yar baade ehón hotá yián óiyer, tuáñra kissú hóde hon gáñthir mazé hóde ARSAye hóde botha gaijjé. ARSAttú botha gañra no foribó honókkan gáñthir mazé. Yián só tuáñra. Mongdur uttore en en zaga ókkol asé, yar age Mog bagir adda accíl de, ze zagar mazé honó Mog bagi sára endilla ói giyé goi. Buijjó né? Ze gáñthi gánor mazé zaiyóre ARSAye gíri gíri kuñir mare fán maijjé de asé. Buijjó né? Onora bout video mazé deikkó de asé, añára yó tahakikat gorí sai. Buijjó né? Gáñthi gánor mazé aziya fonjonto honó Mog bagir member wafes dubara giyé de en nái. Buijjó né? Goto cáttar mazé, ebe goto cáttar mazé zolozinta aññí hoi fari de hotá. Añárar Busidongor húdun fuaindóre Mog bagiye bolazuri golail. Ítarare duty mazé Mongdu mazé ainné, Mongdu mazé aní baade kessú murung turung samma tammar fuain loiyóre, ar kessú Ruáingar fuain loiyóre, kessú gáñthire ARSAye yar age mariyóre sáf gorí felaiyé. Íinor mazé itarare golai dille, itara motor dore Ruáinga adde murung íin Mog bagit góli de. Itara Bangladecór mazé dái goi, Bangladecór mazé farai baade ya, ére Bangladecór mazé za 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 mate te. Te añáre kol goríyore añárar uggwá Busidonga fua zibá niki Mog bagit góli de. Íte hoiyé de motafe aññí zani faijjí de. Buijjó né, añárar hóde folana zagar folana gáñthir mazé hóde Mog bagi hóde añárare wafes dubara dil. Ze zagar mazé ya hóde, yar age hóde ARSAye mari hóde ínore toba gorí felaiyé. Buijjó né? Toi ARSAttú ére botha gañra no foribó. Buijjó né? Ére Mog bagi zaibolla buli ar honó himmot nai, ze zagare ARSAye already kobza gorí felaiyé. Ar dusara hotá óilde, ARSAttú folana gáñthi yián añára kobza goijjí, dosana uán añára kobza goijjí, ére botha gañri gañri dera fori fori táka yó no foribó ARSAttú. Buijjó né? Kiyólla ítara ére asé de hoddé hoilé ducmon ókkole ítarare zaiyóre hámla gorí faribó. ARSA hoódde iín beci kimoti Ruáingga koumolla buli lak lak behazor Ruáingga ókkol ziín niki asé de asé, ítarattú aré moidanor mazé nizor kúcire, nizor fuzi aindóre kurban diyóre Allar rastar mazé Ruáingga koumor azadilla góille goi de iín fottí eggúa báindor hár ekkán jan beci kimoti. Ítarattú nizor janó sola foribó, ducmon ókkolore toba gora foribó, nizor jan diya no forer. Buzí faijjó né? Toi eén uggúa thaim aibó, zendilla niki Afganistanottú Amerika duniyar super power dece eri diyóre dái goi de asé, endilla Mog bagi namor Mog terrorist ókkolore yó zehón ARSAye maitte, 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 bútottu, bútottu tong gorí felaibó. Kiyólla ARSA hoódde íbar honó thíkana nai. Buijjó né, ítara thaimor uore lelibó, hon zagar mazé honót hámla goríbo de sirif Allah de, tará zane de, taráttu asé de plan program íba. Te hísafe ítara zehón honókkán zagar mazé gáñthi mari no táke, ítarare hámla goríbolla honó ítara to Mog bagi ókkolottu militaryttu honó power nai. Buzí faijjó né? Toi ARSA íba thaime thaime zaiyóre hon din hon zagar mazé honnó zaiyóre maijjum óiye de, taráttu be plan program asé de, Mogottu nai. Buzí faijjó né? Toi étolla bóliyóre ítara zehón ílla maitte, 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 maitte hán hán gorí felaibó Mog bagi namor Mog terrorist ókkolore, ekdin ar bordac gorí no fariyóre duror mazé eri diyóre Arkanore, yáto Rohingya koumor Mongdu, Busidong, Rasidong, zeçé zeçé saáriya ín eri di dáiboi de Mog bagi ókkole. Toi hér acá gorír onora buzí faijjó, Rohingya koume azadi aziya larái goríyóre háilla no faibó. Tuáñra zetará niki beakkol ókkol, ítara azadi kiyólla di no farer, engoror ungoror hoddé asé, ziín niki tabbigiri goró tuáñra dece bidecóttu táiyóre, decór mazé farar mazé buá goráide di tabbi ókkol tuáñrar faijja egana guccí dhoilla bodhoilla goríyóre, baade Mog bagire powerful gorí, Mog bagire modot gorí, Rohingya koumore tobá goittó sór eddíkattu, ar eddíkattu hoóde ítara hoóde ARSA hoóde Rohingya koumolla ki goródde en hoór. Tuáñra eddíkattu tobá goríba, eé? Tuáñra zodi sóiyi sóiyi Rohingyar azadi honó sóiya no, bolke tuáñra Rohingya koumolla azadilla zetará mehénot goródde asé, taráre tobá goríbolla bóliyóre soódde hár uggwá Rohingya koum hoói fare. Tuáñrattú honó háya córom nái né, beakkol ókkol, tuáñra keéngoríyóre hoór hoóde ARSA hoóde ki goijjé, ki gorí farer. Buijjó né? Ítarar mehénot ítara gorér, buijjó né? Tuáñra zodi ítarattóre bec buzóiya, tuáñra ítarattóre bec powerful ódde no hoilé, híjara muyuma boniyóre dece bidece yáto zaga ba zagattú ítarare etekká gorór tuáñra. Buijjó né? Ítara mehénot gorér mone hoilé ítara 9 bosór no, 900 bosór goríbo larái. Tuáñra zodi ítarattóre zodi bála gorí faror fán lage de no hoddé hoilé, tuáñra nize zo, tuáñra nize híjara muyuma beçain. Eé? Na tuáñra taráre eddíka honó dua gorór, na taráre support gorór, na taráre modot gorór, na tarár fúañti mili zuliyóre, eé? Tarár fúañti uggwá fuain diyóre ham gorá báiyum, báina di, boin di, bái di, ikká di, uikká di. Buijjó né? Ín de honó tuáñrattú honó ín nái. Bolke tuáñra tabbi gorí, dalali goríyóre, Mog bagire lagai di diyóre, dhoilla bodhoilla Rohingya koumor adde taráre tobá goríbolla kucíc gorór. Ar eddíkattu hoóde ki goródde en hoór. Buzí faijjó né? Toi hotá yián hoóbolla saidde, fattarazi no gorí baade, aziya só, Moge Rohingya koumor hañsé aiyóre tabbi gorór gaide asé né? Hoóde añárar folana zagar folana ma Mog hokkún aziya Mog edún zomor, dosona zagar mazé endilla ór, folana zagar ten ór. Moge tabbigiri goródde asé né? Lekin tuáñra ziín niki tabbe, mane, tabbe dalal ókkolor ziín nosol asé ya, ítara decór bútore táko, decór baáre táko, Mogor raicco lok, yáto military raicco lok, buijjó né? Ebe hámica tuáñrattú endilla dalali gorí, tabbegiri goríyóre kuaicó giyé goi de. Te hér bái, enolla añí bec hobolla no sainne, bec hotá hoilé gal beci fat, hotá bec betailla neile de dehá za. Buijjó niya? Te añárar giya Kingdom of Arkan TV r Abul Kasim Boddai hoó fán, longire uore mikká tuliyóre hua foribó hotá tuáñrare añáttu, añí duggún gal borbad dibolla no sair. Te meherbani goríyóre fattarazi no goríyó, social media mazé aiyóre tuáñrattú en háya corom gá giyé goi. Zare tuáñra attack goró, te tuáñrare bada maicá kutta kuñirore gorom faní mazé fán gorí zua fó de tuáñrare. Yar baade yó ken tuáñrattú ahol nái, ziín niki hodún, kessú jubba golai di diyóre yá boccótan ókkol, hon decóttu hoi faro. Buijjó né? Endilla hodún asé boccótan, ar hodún oinno oinno zagar mazé, cótan, cótanor ki hoitam añáttu goi. Ín hodún asé yá, kessú Malaysiattú, kessú Bangladecóttu, ar kessú ikká uikkáttú. Buijjó né? Kiyólla tuáñrattú háya corom gá giyé goi? Hotó sual goríba, buijjó né? Tuáñra zeto dalali goríba, zeto tabbe goríba, goró goi, tuáñra kessú gorí no faribá. Agor zodi Allah zodi ítarar sáñte razi asé den hoddé hoilé, buijjó niya? Aziya tuáñrar dóilla hodún háiyen munafek ókkol na honó uggwá gurufot táki faro, na honó ekkán zagar mazé 500 sodosyo Rohingya bála Rohingya táki de ítarar muúntu zaiyóre boói de no faro den illa munafek ókkol, beiman goddar ókkol tuáñra. Hér, ín añí haré hoidde, hon taráre hoidde, yá zar zar boitta, te te thani loiyó. Añí nam no dóijjum, ar nam dóitte mon no hoó, hono giyé goi. Tuáñrar nafaikka nam, nam dóre de hoilé, bout din galottú bac no za, tuáñrar nafaikka ókkolor nam. Hér, tuáñrare Allah hedayet douk. Assalamu alaikum. Za beça.